Wel, cwmni teulu yw e, a mae'r teulu wedi bod yma ers 1912. Fe yna ci wedi prynu yn auction yn Abergwaun. Wedd e wedi dwad â'i teulu i fyw yma. Wedd yn felin cyn hynny, Ann Evans, Modryd Lloyd George, wedd hi yn berchen y felin. Dad ci wedi galw e Melin Tregwynt. Cyn hynny wedd e'n felin dyffryn. Mae 32 o bobl yn gweithio yma nawr. Mae popeth yn cael ei wneud fan hyn, a mae pob un o'r ardal. Ni'n gweithio dy gwlan, a wedd yr un amser gwlan o'r ardal, a'n amser fyna ci. Ni'n prynu gwlan nawr o lot o lleoedd. Falle Australia, New Zealand i cael lambswool, ond ni'n gweithio nawr, ni'n treial gweithio da gwlan o'r wlad hon, a ni'n treial gweithio hefyd da gwlan o Gymru. So mae hwnna'n rhywbeth newi i fi, ond falle ni'n mynd yn full circle nôl i'r fath o beth wef yna'r ci yn wneud. Heddi mae'n bwysig fod y brand yn Gymraeg. Mae'r stori yn bwysig iawn, a mae'n gael yn fwy bwysig fel ni'n mynd i'r dyfodol, achos mae pobl nawr, maen nhw'n licio gwybod ble mae rhywbeth wedi dwad. Ni'n gwerthu yn Ewrop, falle mwy yn yr United States, a ni'n gwerthu lot yn Japan, a ni'n treial gwerthu yn China. Ni'n gallu gweithio yn lot o wahaniaeth patrwnau, ond mae'r patrwnau tradoddiadol yw'r rei sy'n gwerthu mwyaf ar y foment. Mae patrwnau da ni sydd wedi bod da ni ers y 1950s, a mae nhw wedi dwad nôl yn poblogaidd, achos mae pobl yn licor vintage, a mae steil mid-century modern, a mae pobl yn enjoyo yr fath beth fel yna. A mae'r pethau ni'n wneud yn ffito mewn i'r steil.